Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. To viewers, ami khan sob bi jani ase, India te Lok Sabha election to bishi jaldi lobole ase. Aru Nagaland TV coming Friday, 19 April first phase te lobole ase. Aru etu Lok Sabha election la opor te ami khan public opinion, public khan ke bi tahan la opinion loi kena apni khan ke janai dishe. To ami khan aji ami khan students khan ke bi tahan bi etu Lok Sabha election la opor te tahan la opinion ki ase. Aru bishi bhag students khan to first time voters khan bi ase. To ahibi etu khan sob huda hudi kuri kena apni khan ke janai dibo. To viewers, ahibi brother ke bi huda hudi kuri sabo, tai bi ki bhabana ase. Brother, can you please introduce yourself first? Okay, moi la naam tu Mike Vichope ase. I am currently studying in Dimapur Government College, second semester, taking up political science as my honor. To apni bi etu Lok Sabha election nohoile bi general election te first time voters ase na kinaka? Hoi, this time first ase. Kile this time hi 18 years hoi kena ase. This time vote dibole ase first time. So are you excited to vote? Yeah, actually I'm very excited and then very, very hoping for the Congress to win. So how are you going to utilize your first vote? Etu to utilize kura la koise koile to sob manu jani ase, ajikali social media te bi bishi phelai ase na, etu khan ke vote dibi, etu khan ke vote dibi koi ase. To etu la hisab para moi bi dangor citizens man khan, kun bishi knowledge ase, etu khan la na, etu khan la sai kena, tahan la influence para jabo la ase. To Nagaland para bi tinta candidate participate kuri ase. To kuntu party to power te aise koile ami khan Nagaland karne bhal hobo? Just your opinion. Acha. Moi la opinion tu moi Nagaland para tu Congress khan para aise koile moikhan ke benefit hoi ase nishina bhabi ase. Alag party khan ke tu disagree kura nai hoile bi more favor to Congress party na. So after this Lok Sabha election, what changes are we expecting in Nagaland? In Nagaland particularly hoise koile to moi to Naga political issue khan la first to solve kuri dise koile bhal hobo na ki bhabi ase. Okay, my name is Mr. Nyang Konyak and I study in Emmanuel College, currently pursuing history honors. Ami khan sob bi jani ase, ENPO khan etu Lok Sabha election te abstain kuri kena ase. Hoile bi election time puncha homoi political parties khan ba appeal nohoile request kuri ase tahan ke participate kuribole. To apni la opinion, apni la hisab te tahan participate kura na nukura bhal hobo? Moi la personal opinion te to, as moikhan la etia current leaders khan tahan ki bhabna kurina tahan jai ase na, I would stand with them because tahan bi ki tahan la nijor la agenda loina berai ase, to tahan bi tahan nijor bhabna kura la enia moikhan Eastern khan karne like ki bhal hobo etu khan tahan bi etu bhabna kurina hi scheme to ena like cholai ase na. So yeah, for me personally, I would stand with them. My name is Wilen Zeliang. Moi etia fourth semester te ase and I'm pursuing in zoology major. To apni bi first time voters ase na kinaka? Hoi, moi first time voter ase. To are you excited to vote? Yeah, kind of. To apni bi apni la first vote to kinaka utilize kuribole ase? Since itu moi la first time vote kuribole ase, so I want to vote for someone like who can bring changes to the society. Nagaland para bi tinta candidate participate kuri ase. To kuntu party to power te aise koile ami khan Nagaland karne bhal hobo? Just your opinion. Moi to Congress ke vote dibo mon ase. Why koile to, Nagaland te saise koile to youth khan, there are many unemployment youths, and then, yeah, we need more job opportunities among the youth. Okay, brother, can you please introduce yourself first? Okay, moi la naam toh Sangan Juba ase, aro moi Emmanuel College te pure, BSc fourth semester. To apni bi first time voter ase na kinaka? Actually, this will be my second time. Moi ek bar toh vote dise. To apni bi etu vote dia toh ki bhabana rakhi kena vote dibole ase? As a youth, moi karne toh any social changes etu karne ase moi la main motive. To etu Lok Sabha election khotom howa piche te Nagaland te ki changes dikhibole mon jai ase? Moi sob pa dangor change sabo mon ja toh, as a youth, I feel like candidates khan alag alag ahe hoile bi, youths are often neglected in different areas. So we need someone who can uplift the youths because they are the face of the coming future la na, etu karne. To apni bi notun face dikhibole mon jai ase na etia purana kunba rule kuri ase, tahan para rule kura dikhibole mon jai ase? My personal opinion though, new faces. I want to see new people. Why new faces? Because utu alag manu para rule kura time te toh moi bi experience, I also know na. To we want something different this time. So etu karne. Okay, thank you NLTV for coming and having us. My name is Kihika Yeptho, currently pursuing my Bachelor of Arts in Dimapur Government College from second semester. So, apni bi first time voters ase na kinaka? Yes, first time. So, are you excited to vote? Yeah, not much, but yeah, excited. Apni bi ki bhabana rakhi na vote kuribole ase? Coming this 18 Lok Sabha election, if we vote for the Congress, I hope it will bring some changes in our country. Aro ekta last hudibole mon ja toh, ami khan sob bi jane, etu Lok Sabha election te ENPO khan etu abstain kuri kena ase na. Hoile bi election puncha homoi political parties khan ba takhan ke appeal kuri ase, request kuri ase, etu Lok Sabha election te participate kuribo koina. To apni la opinion, apni la hisab te etu ENPO khan toh participate kura na nokura bhal hobo? In my opinion, if ENPO participate in this coming election, it will be much good. It will be very good. And yes, if ENPO participate in the election and if Congress win the election in this 18 Lok Sabha election, it will be a very great impact on our country and in our state as well. My name is Kesi and I am from Philosophy Department. So, apni bi etu general election hoile bi, Lok Sabha election hoile bi first time voters hobo to na kinaka? No, I am currently second time. Yeah, I'm 24. So, yeah. So, apni bi etu this time vote kura to ki bhabana rakhi kena vote kuri ase? Well, let's see, because there has been some controversy going on, so I hope I may vote for the best and for the best for the Naga future and as well as the Indian society as a whole. To etu Lok Sabha general election khotom hoise de, what changes are you expecting to see in our Nagaland? Developmental wise, I don't know, but let's see. Preservation for this election, preservation of democracy and as well as preservation of identity matters. So let's hope for that. Okay, brother, can you please introduce yourself first? My name is Tokshi Jimo, BA fourth sem. To apni bi first time voters ase na kinaka? Hoi, hoi, moi first time voter ase, hoi. So are you excited to vote? Bishi excited ase, hoi. So how are you going to utilize your first vote? Ami khan bi sob jane nisna, moi khan la election howa piche tu voice hari jai. To election time te moi khan la rights sob pai, moi khan la voice sob parties khan bi hune. To bishi excited ase, aro etu rights tu, moi la vote tu bishi wisely use kuribo koi kena bhabna kuri ase jatak. To apni bi etu vote dia time te ki bhabna rakhi kena vote dibole ase? Nagaland tu eche bi developing kobo na kobo najane, hoile bi ami khan la state tu alag state compare kurise koile eche bi bishi piche te ase. Etu karne expectation tu bishi dangor ase. Ami khan bi right person ke, right candidate ke vote kuri kena tai khan bi bhal kam kuribo koi kena expectation bishi kuri kena bohi ase. To ami khan sob bi jani ase, ENPO khan pa abstain kuri kena ase etu Lok Sabha election to. Hoile bi election puncha homoi political parties khan bi sob manu wa request kuri ase tahan ke participate kuri na. To apni la opinion hisab te tahan participate kura na nokura bhal? Moi la hisab te tu tai khan la demand bi bishi genuine ase, bishi buji dia ase. Ami khan la state tu bishi manu la piche te ase koa ase, hoile bi tai khan la jaga jaise koile aro tai khan tu jungle te thaka nisna ase, bishi morom ase tai khan ke bi. To tai khan ba kura bi bishi right ase bhabibo moi tu. To hoile bi ini koa nisna tai khan bi diplomatically after election khota kuri kena aji tu tai khan bi participate kuri kena after election ni etu la process tu khota kurile tu bhal hobo na ki bhabna kuri kena tai khan bi ini tai khan la demand bi genuine ase. Government bi tu sai dibo lage, ami khan sob tai khan ke support kuri ase. Hoile bi ini tai khan bi aji tu election time te tu participate kurile bishi bhal hobo na ki inia bhabna kuri ase moi la hisab te tu. Aro lastly, moi Nagaland bai takan tinta candidate participate kuri ase. To kuntu power to ahise koile ami Nagaland karne bhal hobo? Etu la tu kobole tu olop tan ase, kile koile etia tak tu tai khan sob bi bishi bhal kuri kena ase. To kuntu wala bhal hobo etu tu najane, hoile bi ni hope kuri ase kun kun ahile bi moikhan Naga man khan karne bhal bhal kam kuri dibo koi kena hope kuri ase. Okay, my name is Imnaobang T Longkumer of BA 6, sorry, or whatever. Okay, hello, my name is Imnaobang T Longkumer of BA 6 semester. To apni bi itu election te first time voters ase na kinaka? Yes, yes, it will be my first time. Are you excited to vote? Obviously, bishi excited ase. To apni bi ki bhabana rakhi kena vote kuri ase? Obvious, for change. To apni bi apni la vote tu kinaka utilize kuribole ase? Ami to right karne vote utilize kuribole ase for the change of Nagaland. Nagaland para bi tinta candidate participate kuri ase. To kuntu party to power te ahishe koile ami khan Nagaland karne bhal hobo? Just your opinion. Tate candidate bishi bhal bhal ase. Hoile bi ami la vote to Congress te jabole ase. Alag nohoi kena kile Congress he particularly? Moikhan dikhi ase, icha India te to moikhan la ruling party kina hoi ase, kina dictatorship cholai ase, aru kina rule kuri ase. Then I believe Congress to change ekta dangor ani dibo paribo. Etu moi la biswas ase Congress le. My name is Songmo and I'm currently studying in BA second semester from Emmanuel College. Apni bi etu election te first time voters hobo na kinaka? Hoi, hoi, moi first time vote kuribole ase. To, are you excited to vote? Excited bi ase aru nervous bi ase. Hoile bi moi la vote count kuribole dibole mon jai this time election te. To apni bi ki bhabana rakhi kena vote kuribole ase? Moi this time to tinta manu candidate jai ase Lok Sabha karne. To hoile bi moi strongly support kuribole mon ja to Congress khan ase. Kile means I feel like Congress khan para he moikhan karne development ani dibo paribo. Central level te saile to hoi BJP khan para bi moikhan karne bishi saman khan bhal khan bi kuri dishe. Hoile bi tahan main thing to tahan to against religion ase. Aro Christian state hoina Nagaland for Christ koina moikhan yate minority ase to yate itya tak karne to safe hobo pare. Hoile bi this time aro BJP power te wapas ahi jaise koile to moikhan Christian khan to khotom he hoi jabo. Tahan Hindu one nation, one religion tahan etu implement kurile try kurise. Etu karne this time to moi la vote aro manu khan ke bi kobole mon jai ki Congress ke vote dibi koina. To viewers, apni khan huna nishina students khan ke tahan la opinion huda time te tahan pa janai dishe ki kun lot bi interact kurishe, tahan sob bi majority khan to notun face dikhibole mon jai kuishe. Kile koile to ami khan Nagaland te changes aha hi bhal hobo koi kena bi janai dishe. Aro moi kiman jon lot bi interact kurishe, tahan bishibhag manu khan to first time voters ase koina bi janai dishe. To aji la news imani ase. For more news and updates sai thakibi NLTV. Moi ase reporter Moilong Phom with my video journalist Tia Yangar. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.